Her life was a testament to the unwavering service, grace, and deep love for the Thai people. Our humble condolences and thoughts are with His Majesty the King, the royal family, and all the Thai people during this deeply sorrowful time. We will remember her forever. Peb ib tsoom Hmoob muaj kev tu sab kws nam vaj ntxwv Thaib tug thib cuaj tau tso peb suav dlawg tseg lawm. Lub suab tu sab lug ntawm peb haiv neeg Hmoob. พระบารมีปกเกล้าเพื่อปวงชนชาวไทย จากพระราชกรณียกิจนานับประการที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และพระบรมวงศานุวงศ์ ทรงทุ่มเทพระวรกาย ทรงงานอย่างไม่เหน็ดเหนื่อย เพื่อประโยชน์สุขของพสกนิกร จากโครงการหลวงสู่การพัฒนาแหล่งน้ำ ส่งเสริมการศึกษาและด้านสาธารณสุข ที่มุ่งเน้นการพึ่งพาตนเอง และการพัฒนาอย่างยั่งยืน ทุกย่างพระบาทคือการทรงงาน ทุกพระราชดำริคือพลังแห่งการพัฒนา เพราะประชาชนคือหัวใจของแผ่นดิน ร่วมเสริมสร้างความรักในสถาบันหลักของชาติ โดยสำนักงานประชาสัมพันธ์ที่ 3 กรมประชาสัมพันธ์ รัฐบาลไทยประกาศสงครามสแกมเมอร์ รัฐบาลจึงได้ประกาศสงครามกับสแกมเมอร์ ในฐานะที่สแกมเมอร์เป็นวาระแห่งชาติ และในวันนี้ผมก็ได้ใช้โอกาสนี้มารายงานความคืบหน้า และเน้นย้ำถึงสิ่งที่เราต้องร่วมกันทำต่อไป รัฐบาลได้จัดตั้งคณะกรรมการอำนวยการป้องกันและปราบปรามอาชญากรรมทางเทคโนโลยีขึ้นมา โดยมีผมเป็นประธานด้วยตนเอง เพื่อให้ทุกหน่วยงานทำงานไปในทิศทางเดียวกัน เราได้มีการลงนามบันทึกความเข้าใจระหว่าง 15 หน่วยงานหลัก ทั้งภาครัฐและภาคเอกชน ตลอดจนสถาบันการเงิน เพื่ออุดช่องโหว่ทางการเงิน และตัดเส้นทางเงินของขบวนการอาชญากรรมเหล่านี้ให้สิ้นซาก รวมพลังคนไทยต้านภัยสแกมเมอร์ นายอนุทิน ชาญวีรกูล นายกรัฐมนตรี แค่ 3 ปี ความเสียหายจากอาชญากรรมไซเบอร์ของคนไทย พุ่งทะลุถึง 94,000 ล้านบาท หรือเฉลี่ยปีละ 30,000 ล้านบาท ทุก 1 ชั่วโมง เราเสียเงินกว่า 3.4 ล้านบาท ให้กับมิจฉาชีพออนไลน์ โจรไม่เห็นใจคนอาชีพไหน อายุเท่าไหร่ สถานะทางการเงินแบบใด หมอ พ่อค้า นักธุรกิจ นักเรียน แม่บ้าน ข้าราชการเกษียณ ทุกคนตกเป็นเหยื่อได้เสมอ และวันหนึ่งอาจเป็นคุณหรือคนที่คุณรัก เพราะจุดอ่อนร่วมของเหยื่อคือความเร่งรีบ ขาดสติ หรือแม้แต่บางครั้งก็เกิดความโลภจนเกินไป อย่าปล่อยให้การกดคลิกเดียว ลิงก์เดียว ทำให้โจรยิ้มกว้าง วันนี้ถึงเวลาแล้ว ที่คนไทยทุกคนจะต้องร่วมมือกัน สร้างภูมิคุ้มกันอาชญากรรมไซเบอร์ ช่วยกันหยุด ก่อนที่ภัยไซเบอร์จะทำให้คนที่คุณรัก และตัวคุณเองกลายเป็นเหยื่อ ในช่วงนี้หลายพื้นที่ของประเทศไทยอากาศหนาวเย็นอย่างต่อเนื่อง โดยเฉพาะยอดดอยและยอดภู ประชาชนอาจเสี่ยงต่อโรคและภัยสุขภาพจากอากาศหนาวได้ ขอให้ทุกคนเฝ้าระวังโรคที่พบบ่อยในฤดูหนาว ได้แก่ ไข้หวัดใหญ่ ปอดอักเสบ โรคอุจจาระร่วง โรคหัด โรคมือเท้าปาก รวมทั้งภาวะเจ็บป่วย หรือเสียชีวิตจากอากาศหนาวโดยไม่ทราบสาเหตุ โดยเฉพาะผู้ที่ไม่สวมใส่เสื้อผ้ากันหนาว หรือผู้ที่ดื่มสุราเป็นประจำ ป้องกันง่ายๆ เริ่มที่ตัวเรา ดูแลสุขภาพให้แข็งแรง ออกกำลังกายสม่ำเสมอ รับประทานอาหารปรุงสุก ดื่มน้ำสะอาด ล้างมือบ่อยๆ ไม่ใช้ของส่วนตัวร่วมกับผู้อื่น และหากมีอาการไอ จาม อย่าลืมสวมหน้ากากอนามัยทุกครั้ง ขณะอยู่ในที่แออัด ที่สำคัญควรรักษาความอบอุ่น เตรียมเสื้อผ้ากันหนาวให้เพียงพอ งดดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ เพื่อความปลอดภัยในช่วงอากาศหนาวนี้ ดูแลสุขภาพให้แข็งแรงตลอดช่วงฤดูหนาวนี้กันด้วยนะคะ ด้วยความปรารถนาดีจากสำนักงานประชาสัมพันธ์ที่ 3 กรมประชาสัมพันธ์ จากศาลากลางจังหวัดน่านหลังเก่า พัฒนาสู่การเป็นศูนย์การเรียนรู้นันทสิปปาคาร โดยมูลนิธิรักษ์ป่าน่าน นับเป็นพระมหากรุณาธิคุณที่สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี ได้พระราชทานนาม นันทสิปปาคาร อันหมายถึงอาคารแห่งความรู้ทุกแขนงของจังหวัดน่าน ภายในประกอบด้วย ห้องนิทรรศการเฉลิมพระเกียรติรัชกาลที่ 9 แสดงพระราชประวัติและพระราชกรณียกิจของพระผู้ทรงเป็นพลังแห่งแผ่นดิน และต้นแบบของความเพียร รถพระที่นั่ง อนุสรณ์แห่งการเสด็จเยี่ยมราษฎรในถิ่นทุรกันดารทั่วทุกภูมิภาคของไทย พิพิธภัณฑ์ศาลากลางจังหวัดน่าน ความทรงจำของอาคารหลังเก่า และการอนุรักษ์สิ่งสำคัญของเมืองน่าน เทคโนโลยีกับมนุษย์ จุดประกายความคิดสร้างสรรค์สู่การสร้างนวัตกรรมในอนาคต น่านซิมูเลชัน แนวทางจัดการขยะที่ยั่งยืน เพื่อตระหนักถึงผลกระทบต่อสังคม เศรษฐกิจ และสิ่งแวดล้อม ห้องสมบัติน่าน ย้อนรอยสู่อดีตและความรุ่งเรืองของนครน่าน ผ่านเงินตรา เครื่องเงิน และผ้าทอ เปิดให้เข้าชมฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายตั้งแต่เวลา 9 นาฬิกาถึง 17 นาฬิกา หยุดทุกวันจันทร์และวันนักขัตฤกษ์ มาร่วมอนุรักษ์สืบสาน สร้างสรรค์ศิลปะวัฒนธรรมและวิทยาศาสตร์ของเมืองน่าน คุณค่าที่น่าภาคภูมิใจ สปสช. muaj vaccine ไข้หวัดใหญ่ raws lub caij yog thaum lub 5 hlis ntuj mus txog 9 hlis ntuj txhua txhua xyoo rau cov muaj npam thoo yam li cov poj niam uas xeeb me nyuam muaj 4 hlis nce mus, cov me nyuam muaj 6 hlis txog 2 xyoos, cov muaj mob เรื้อรัง txhua leeg tsis hais laus los hluas, yam li mob ปอดอุดตันเรื้อรัง, mob hawb pob, mob plawv, mob xov ntshav hlwb hau, mob raum, cov mob mab rees thiab tab tom kho, cov mob ntshav qab zib los cov muaj hnub nyoog 65 xyoos nce mus, cov xiam oo qhab taub hau uas pab tus kheej tsis tau, cov mob โรคทาลัสซีเมีย, HIV thiab cov hnyav dhau 100 kis lus. Nug ntxiv tau ntawm สปสช. npawb xov tooj yog 1330, สปสช. เขตเชียงใหม่ yog 053-285-355. Dua no lawm tseem muaj npawb xov tooj rau cov thum luam yeeb yog 1600, thiab cov muaj mob hlwb hau yog 1323. Cov nus txwv, คณะรัฐมนตรี tau muaj มติ thaum hnub tim 29 lub 10 hli ntuj xyoo 2567 kuam leej maaj dlaws teeb meem สถานะ hab สัญชาติ txua cov tuab neeg kws nyob txua huv teb chaws Thaib, txawm le txuj cai มาตรา 13 แห่งพระราชบัญญัติคนเข้าเมือง xyoo 2522, txua cov tuab neeg kws txwv nkaag lug nyob txua huv teb chaws Thaib ntev ntev lug lawm, hab muaj ทะเบียนประวัติ raug kev raug cai, muaj peev xwm civ ntaub ntawv thov สถานะคนต่างด้าวเข้าเมือง yaam raug kev raug cai tau, hab txawm le txuj cai มาตรา 3 ทวิ แห่งพระราชบัญญัติสัญชาติ xyoo 2508, cov tuab neeg kws yug txua huv teb chaws Thaib kws muaj leej txwv lossis leej nam nyob txua huv ทะเบียนประวัติบุคคล kws tsi muaj สถานะทางทะเบียน muaj peev xwm civ ntaub ntawv thov สัญชาติ Thaib tau, yog nyob txua tuam ceeb กรุงเทพ civ ntaub ntawv tau txua ntawm สำนักบริหารการทะเบียน กรมการปกครอง, huas yog nyob txua lwm lub xeev civ ntaub ntawv thov tau txua ntawm นายอำเภอ txawm le qhov chaw kws yug nyob, txawm le nub hab sij hawm ราชการ ภายใน hnub tim 29 lub 6 hli ntuj xyoo 2569. Leej twg xaav nqeg qho xa nas txua ntawm xuv tooj cua xaa suab huv teb chaws Thaib ntawm lub xeev Tseeb Mais, kws yog qhov chaw muab kev paub nrug kev chiv faab nov nrov tau zoo heev, xeev yas moog tau dleb thoob plawg huv lub xeev Tseeb Mais. Yog leej twg xaav nqeg no los noog tuaj tau txua ntawm xuv tooj cua xaa suab huv teb chaws Thaib ntawm lub xeev Tseeb Mais, txua ntawm tus npawb xuv tooj 053 276 068 lossis 092 246 8 xyaa 9. Ntawm nuav xuv tooj cua xaa suab huv teb chaws Thaib ntawm lub xeev Tseeb Mais, lub sij hawm has lug Moob ib nub peb has ob zag, yaav sawv ntxuv peb has thaum sij hawm 8 teev txug 6 teev, yaav tsaus ntuj peb has thaum sij hawm 17 teev txug 18 teev. Tshaaj tawm ntawm saab AM qe 1470 txaus kilohertz. Ntawm nuav moog yog peb lug Moob suav dlawg soj qaab noog tau. Nyob zoo ib tsoom nam txiv kwv tij neej tsaa suav dlawg, txhua hnub vas cas hnub tim 22 lub 11 hlis ntuj xyoo 2000, thov txim hom, lub 12 hlis ntuj xyoo 2568, mas hnub nuav ncaaj txuas hli xab peb tug tsa kws kaav hnub nuav yog nyuj, huab pig kig yog ncaaj txuas hli xab plaub, tug tsa kws kaav pig kig yog tsuv, xyoo nuav yog ncaaj txuas naab xyoo os. Mas ntawm nuav kuv Npauj Nyag xeem Haam zoo sab rov qaab coj nrug xuv tooj cua has lug Moob ntawm lub xeev Tseeb Mais tuaj ntsib ib tsoom nam txiv kwv tij neej tsaa suav dlawg. Ua ntej nuav ces yuav thov ib tsoom nam txiv kwv tij neej tsaa suav dlawg kws mej nkaag lug saib hab nkaag lug noog nyob txuj huv page Facebook, mas thov kuas mej paab kom like kom share ib leeg ib share pub txuj page Xav Ua Tho AM 1456 kilohertz. Mas kuv ua tsaug ntau rua mej suav dlawg kws mej paab txhawb nqaa xov tooj cua hab lug Moob ntawm lub xeev Tseeb Mais os. Es tsaus ntuj nuav lossis yog hmo nuav ces kuv kuj vaam hab ca sab has tas mej suav dlawg yuav lug nrug kuv nyob ua phooj ywg thaum 2 moos txug txua thaum xaus. Mas ua ntej nuav ces kuv yuav lug muab ib tsaab xuv xwm lossis yog ib zaaj lug paub coj lug thaam txua ib tsoom nam txiv kwv tij neej tsaa suav dlawg tau paub os. Mas naag mo yog nub tim 21 lub 12 hlis ntuj xyoo 2568 mas yog ib nub kws puab hu ua vaj hev mas yas nuav. Es naag mo yog ib nub kws mo ntuj yuav ntev hom, mo ntuj yuav ntev huas ntsuab nub yuav, lub sij hawm yuav tsaug zog huas mo ntuj ces yuav ntev zog nuav. Mas nub vaj hev mas yas nuav tes nwg yog nub kws lub kaas loj hom, lub kaas loj kws nyob txua ntawm xij loj nuav, nwg yuav qaij moog txua ntawm moog ntshav lub nub hom, moog ntshav lub nub ntau tshaaj plawg mas yuav ua txua lub thaam xij loj nuav ntxug txua teb chaws Thaib os, ntxug txua teb chaws Thaib mas ntsuab nub ces yuav tsaug zog huas mo ntuj yuav ntev zog nuav. Nyob txua lub xyoo nuav mas nyob txua ntawm vaj hev mas yas tes tam neem ntawm lub duas a thib lossis yog lub nub mas nwg yuav tsi ncig lug txua ntawm peb lub taub hau nuav, yuav tsi ncig lug ncaaj txua ntawm peb lub taub hau lawm mas suav dlawg saib tau txua ntawm yug tug dluab os. Yog has tas tsi pum yug tug dluab lawm no ces yog ncaaj nkaus yug taub hau, ho yog has tas tseev pum tug dluab hab no ces thaum taav su ces has tseev pum yug tug dluab me me hab no ces txhais tau has tas lub nub yuav tsi lug ncaaj txua ntawm yug lub taub hau nuav mas txwj nuav moog hom, txwj nuav moog lub caij ntuj no nuav ces mo ntuj yuav ntev dlua le ntsuab nub lawm mas kuv coj lug thaam qha txua ib tsoom nam txiv kwv tij neej tsaa suav dlawg tau paub le nuav. Miv ntsis le nuav hom es txua ntxiv nuav ces yuav rov qaab lug tso ib zaaj kiv lom zem txua suav dlawg tau noog koom kiv lom zem ua ke txua ntxiv. Es ib plag nuav ces le maam lug muab ob peb tsaab xuv xwm hab cov fuab cua dleb naag coj lug thaam txua peb suav dlawg tau paub txua ntxiv. Ib xyoo 12 lub hlis tib rov los txog, kuv hais moog nej puas nyob zoo os? Kuv hais moog nej puas nyob zoo thiab? Lub xyoo tshiab 30 xyoo no thov kom nej nyob luag ntxhi xwb. Nag hmo na, Hmoob ceg tsoom hnav tau tshiab tshiab, Hmoob lub siab los kuj zoo zoo, khawm kom zoo peb thiaj txaus ci Hmoob, ua neej khawv koob yog them mob them ntsaj, peb thiaj tau nyob luag ntxhi li nyab, luag li ntxhi nag hmo. Lub hli tag hli xiab tawm tuaj, txoj kev quaj kev ploj kev ntsuag, txoj kev phem kev mob kev nkeeg muab tso nrog dej tshoob mus lawm puag zaj paj mus lawm puag zaj qhov, kom ntsej tsis hnov muag los tsis pom. Xyoo tshiab lawm hu plig los tsev, xyoo tshiab lawm hu plig los tsev, cov mus nyob deb mus kawm ntaub kawm ntawv, cov me ntxhais mus ua neej tsis kawg, txhua tus sawv daws hu plig los tsev, txhua tus sawv daws hu plig los tsev, hu tag nrho moog 18 xeem, hu 32 tus ntsuj 64 tus plig, tsis yog tig rov los txog mas nqa qaib nqa qe tuaj tos kuv plig los tsev lauj lauj. Ntawm no mus thov hais mus rau cov me ntxhais ntsuag, cov me tub ntsuag, tsis muaj niam puab tsis muaj txiv hlub, txoj tu siab haj tseem tshuav yoog, lub dag lub zog tseem kho li kho, rau siab khwv noj txhua neeg tub nkeeg, lub neej vam meej nyob rau tom hauv ntej, lub me pob zeb tsis neeg yus taub hau, yeej yuav muaj hnub tau lub neej xws luag. Txhob tso txoj kev nquag. Xyoo tshiab lawm hu plig los tsev, xyoo tshiab lawm hu plig los tsev, cov mus nyob deb mus kawm ntaub kawm ntawv, cov me ntxhais mus ua neej tsis kawg, txhua tus sawv daws hu plig los tsev, txhua tus sawv daws hu plig los tsev, hu tag nrho Hmoob 18 xeem, hu plig cov ob tug ntsuj 64 tus plig, tsoom niam txiv kwv tij neej tsa, mus ua teb nyob cov roob tej hav, muaj ntau yam ua rau yus poob siab, lub xyoo tshiab tig rov los txog mas nqa qaib nqa qe tuaj tos hu plig los tsev lauj lauj. Mas txuas ntxiv nuav ces yuav rov qaab lug muab ib tsaab xuv xwm coj lug tham qha rua ib tsoom nam txiv kwv tij neej tsaa suav dlawg tau paub txuas ntxiv. Mas nyob rua ntawm tsaab xuv xwm nuav kuj yog yuav lug tham txug vas lwj taaj os, kws yuav lug txug nuav mas yuav coj zaaj nuav coj lug tham rua suav dlawg tau noog tau paub ua ke os. Mas cov nom tswv kws nyob rua ntawm KKT los sis yog khab nab kam ma kas kas lwj taaj puab kuj tau tawm tuaj nthuav tawm has tas puab yuav qheb rua suav dlawg loo tha bias lwj taaj luaj naj noj khem hab noj raj tshaj a na tsam los sis yog noj khem kws tsi nyob rua ntawm lub zej lub zog ntawd hab yog has tas leej twg kws moog ua dlaag num txawv teb chaws hom mas puab yuav qheb rua mej suav dlawg loo tha bias lwj taaj luaj naj nuav. Yog puab yuav qheb rua nub tim 20 lub 12 hlis ntuj xyoo 2568 txug nub tim 5 lub 1 hlis ntuj xyoo 2569 es puab yuav kam num nub kws yuav tawm suab pra xa mab tis yog tuab nub kws suav dlawg moog lwj ua ke nyob rua nub tim 8 lub 2 hlis ntuj xyoo 2569 nuav. Mas yog has tas leej twg kws noob nyoog puv 18 xyoo lawm, muaj peev xwm kws yuav lwj taaj tau lawm mas yuav tsum tau moog paab cuam lwj taaj os. Vim yog has tas yog leej twg tsi moog siv yuav le xim lwj taaj es lwm zag yog has tas puab muaj kev kws yuav xa mam nkaag moog ua cov xa ma xib kws yuav moog ua cov OBT tej ntawd los sis yog cov kam naj phuj yaim npaj kws txug ntawm cov nab kas moos mas yuav tsi muaj peev xwm kws yuav moog xa mam tau os. Es yog has tas mej leej twg kws nyob ze tsev los sis yog tsi ua dlaag num dlaab tsi mas moog lwj taaj os. Ho yog has tas leej twg kws nyob dleb dleb tsev lauj es moog lwj taaj rua ntawm huv zej huv zog tsi tau mas mej yuav tsum tau loo tha bias lwj taaj luaj naj ces puab yuav qheb rua mej loo txug nub tim 5 lub 1 hlis ntuj xyoo 2569 nuav os. Ces kuv coj lug tham qha rua mej suav dlawg tau paub le nuav. Es txuas ntxiv nuav ces yuav lug muab cov fuab cua dleb naag tham rua suav dlawg tau paub txuas ntxiv. Mas nub nua cov nom tswv saib xyuas fuab cua dleb naag kuj tau tawm tuaj nthuav tawm has tas yuav muaj cov fuab pw ntsaag hab yuav no no heev nyob rua thaum sawv ntxuv, es cov fuab cua yuav txag kwv yees le ntawm 14 txug 20 oo xav Celsius. Fuab cua kub yuav nyob kwv yees le ntawm 28 txug 33 oo xav Celsius. Yuav muaj cua ntsawj kwv yees le ntawm 2, thov txim hos, yuav muaj cua ntsawj kwv yees li ntawm 10 txug 15 kilomev tom xuab moos. Nyob txog pem toj sab mas yuav muaj cov fuab cua no no txag txag heev hab yuav muaj cov tes nyob txuas qee qhov chaw es cov fuab cua yuav txag txug li kws 2 txug 12 oo xav Celsius nuav. Huas nyob txuas nub tim 23 txug nub tim 25 lub 12 hlis ntuj nuav mas cov fuab cua ham tseem txag txag hab ham tseem yuav muaj fuab pw ntsaag nyob txuas thaum sawv ntxuv hab nuav mas suav dlawg yuav tsum tau saib xyuas yug tug kheej tuab zoo. Tsi taag li nuav xwb, nyob txuas nub tim 26 txug nub tim 28 lub 12 hlis ntuj nuav cov fuab cua yuav txag txag nyob txuas thaum sawv ntxuv hab cov fuab cua ham tseem yuav txag zog kwv yees li ntawm 1 txug 3 oo xav Celsius hab nuav mas suav dlawg yuav tsum tau ceev faaj tiv thaiv yug tug kheej tuab zoo na. Es nyob txuas ntawm xuv tooj cua ntawm nuav mas cov fuab cua kuj txag txag kawg li hab os. Ob nub nuav mas cov fuab cua nwg txag txawv dlua li txhua nub hos mas suav dlawg yuav tsum tau ceev faaj tiv thaiv yug tug kheej tuab zoo. Es nyob txuas peg toj sab nib ntawm mej zej zog fuab cua zoo li caag lawm, sau ntawv tuaj koom kev lom zem tau txuas ntawm xuv tooj cua ntawm nuav lossis yog ntaus xuv tooj tuaj koom kev lom zem hab thov kev lom zem tau txuas ntawm tug npawb xuv tooj 053276007 tau os. Es txuas ntxiv nuav ces kuv yuav txov qaab lug tso ib zaaj kev lom zem txuas suav dlawg tau noog koom kev lom zem ua ke txuas ntxiv. Mas nyob txuas ntawm zaaj nuav yog thov tuaj ntawm tug phooj ywg koj siv lub npe hu ua Tsi Tos Koj Lawm mas koj sau ntawv tuaj has tas xaav noog ib zaaj suab pheej xeev has tas ncu tug qub Moob no ces kuv moog nrhav tau muaj ib zaaj suab pheej xeev kws yog Zoo Xyooj zaaj has tas ncu tej qub Moob no es kuv yuav muab zaaj nuav coj lug tso ua koj nplag tug hab tso txuas suav dlawg tau nrug koj noog koom kev lom zem ua ke. Yog has tas zaaj nuav tsi yog zaaj kws koj thov tuaj ces koj txov qaab sau ntawv tuaj dlua na es kuv le maam tso txuas koj dlua lossis yog ntaus xuv tooj tuaj qha pub txuas kuv es kuv le maam tso txuas koj. Ces kuv yuav muab zaaj nuav coj lug tso ua koj nplag tug hab tso txuas suav dlawg tau nrug koj noog koom kev lom zem ua ke. Dua twg lawm na. Nraug Hmoob xeem Yaj, tus kuv tau hlub thawj zaug, tseem nco hmo ntuj tsaug tsaug, wb maub dub zaug ntawm peb ntug cub. Dua li ntawd los yog nraug Hmoob Lauj, tus kuv tham tham thaum xyoo 2014. Tseem nco kawg nkaus ib tug hluas nraug Hmoob Vaj, wb mus nram qab tshav npas, xav has pab dawm nim qaug thaj. Nco tshav ntuj nrig, ces yog hluas nraug Hmoob Lis. 2015, koj wb tsis yog yooj yim. Wb tej kev hlub xab mais ntawd tsis yog dog dig, koj nim dhau mus ua luag txiv, tas ntuj no puas tseem nco kuv? Thiab tseem nco ib tug nraug Hmoob Tsaj, 2017, tsis kam wb mas tas tas. tswv, koj wb tsis yog yooj yim. Wb tej kev hlub xab maim ntawd tsis yog dog dig, koj nim dhau mus ua luag txim, tag ntuj no puas tseem nco kuv? Thiab tseem nco ib tug nraug Hmoob Tsab, 2017, tsis kam wb mas tas tas, wb yuav luag mas, kuv niam lawv muab wb tua, ntes loo ntau xyoo lawm yuav, es koj mus ua neej li cas lawm? Mas txuas ntxiv nuav ces yuav lug teb ntaub ntawv ntawm mej ib tsoom nam txiv kwv tij neej tsaa suav dlawg os. Mas kuj ua tsaug ntau rua ib tug txiv tsev hom mas koj kuj tau ntaus xu tooj tuaj, koj has tas koj yog ib tug txiv tsev nyob rua ntawm lub zog Tswb, es nyob rua ntawm mej lub zog Tswb mas peb caug moob moob kawg li nuav os, mej noj tsab peb caug moob moob kawg li hab cov fuab cua kws nyob rua ntawm mej lub zog mas zoo zoo kawg li nuav os. Es kuj zoo sab kawg kws koj kuj tseem sau ntawv tuaj koom kev lom zem qha rua peb suav dlawg tau paub nyob rua ntawm xu tooj cua ntawm nuav hab es txhawb lub dlaag lub zug pub rua koj na. Ua tsaug ntau rua ib tug phooj ywg koj siv lub npe hu ua Dok Maib Nai Xuav mas koj sau ntawv tuaj has tas nyob zoo os, zaaj xob phaaj xeev kws kuv tso nuav zoo zoo kawg li nuav es thov muab fi rua koj hab no ces thov muab zaaj nuav fi rua koj tso ua koj nplaj tug hab na. Es ua tsaug ntau rua koj kws koj kuj tseem sau ntawv tuaj koom kev lom zem hab txhawb lub dlaag lub zug pub rua koj. Hab ua tsaug ntau rua ib tug phooj ywg koj siv lub npe hu ua Niam Txooj Lis mas koj has tas nyob zoo os, me ntxhais, caag thaum sawv ntxuv kuv tsi pum koj puas lug qha suav sawv ntxuv. Koj has tas sawv ntxuv koj tsi pum kuv sawv lug tsam dais kas no puas yog? Mas sawv ntxuv nuav yog tug nam laug hom, tug nam laug sawv tuaj tsam dais kas no es eb yuav sib hloov hom, yog has tas nwg tsam sawv ntxuv lawm ces kuv yuav tsam thaum tsaus ntuj, ho yog has tas kuv tuaj has thaum tsaus ntuj lawm ces nwg yuav has thaum sawv ntxuv li ntawd na. Es taag kis sawv ntxuv tes yog nwg tuaj tsam lawm es kuv xam le tsi tuaj os. Hab ua tsaug ntau rua tug phooj ywg koj siv lub npe hu ua Foom Vaaj mas koj has tas nyob zoo tsaus ntuj rua Thaib teb txhua tug os, tau noog kuv has xu tooj cua. Ua tsaug ntau rua koj kws koj tseem sau ntawv tuaj koom kev lom zem qha rua peb suav dlawg tau paub hab es txhawb lub dlaag lub zug pub rua koj na. Hab ua tsaug ntau rua ib tsoom nam txiv kwv tij neej tsaa suav dlawg kws mej kuj xaa xaa tib kawm tuaj txhawb lub dlaag lub zug pub txua kuv ntau ntau kawg mas kuv zoo sab kawg es txhawb lub dlaag lub zug pub txua mej suav dlawg hab os. Mas txuas ntxiv nuav ces kuv yuav rov qaab lug tso ib zaaj kev lom zem txua suav dlawg tau noog, koom kev lom zem ua ke txuas ntxiv. Es ib plag yog has tas mej sau ntawv tuaj le caag txuas ntxiv no ces kuv le maam rov qaab lug teb ntaub ntawv ntawm mej suav dlawg os. Mas nyob txua ntawm zaaj nuav Nyob txua ntawm zaaj nuav kuj yog thov tuaj ntawm ib tug phooj ywg hab. Koj kuj tau sau ntawv tuaj mas koj has tas, xaav noog Tsaab Mim xeem Lis ib zaaj xuab paag xeev kws has tas rov qaab los no ces kuv kuj moog txhawb ntshav lawm no ces kuv moog pum ib zaaj xuab paag xeev kws yog Tsaab Mim xeem Xyooj hom, ntxhav tsi pum Tsaab Mim xeem Lis zaaj ces kuv thov muab Tsaab Mim xeem Xyooj zaaj xuab paag xeev kws has tas rov qaab los sib hlub no hom ces kuv yuav muab zaaj nuav coj lug tso sawv koj chaw ua koj nplag tug hab tso txua suav dlawg tau nrug koj noog koom kev lom zem ua ke. Es ib plag ces le maam rov qaab lug teb ntaub ntawv ntawm mej suav dlawg txuas ntxiv na. Mas txuas ntxiv nuav ces yuav rov qaab lug teb ntaub ntawv ntawm meb suav dlawg me ntsis na. Mas kuj ua tsaug ntau txhua ib tsoom nam txiv kwv tij neej tsaa suav dlawg hab kws meb kuj xaa sticker tuaj txhawb lub dlaag lub zug pub rua kuv ntau ntau kawg mas kuv zoo sab kawg es txhawb lub dlaag lub zug pub rov qaab rua meb suav dlawg hab. Ua tsaug ntau txhua tug phooj ywg koj siv lub npe hu ua Pov no mas koj sau ntawv tuaj has tas nyob zoo os, nyob zoo pub rua koj hab txhawb lub dlaag lub zug pub rua koj tuab yaam nkaus na. Tsi taag le nuav koj tseem sau ntawv tuaj has tas nyob rua ntawm lub xeev taag mas tsi no lawm no hov mas kuj zoo sab kawg kws koj kuj tseem sau ntawv tuaj koom kev lom zem qha rua peb suav dlawg tau paub nyob rua ntawm xov tooj cua ntawm nuav hab es txhawb lub dlaag lub zug pub rua koj tuab yaam nkaus hab na. Mas kuj ua tsaug ntau txhua meb suav dlawg hab kws meb kuj xaa sticker tuaj txhawb lub dlaag lub zug pub rua kuv ntau ntau kawg mas kuj txhawb lub dlaag lub zug pub rov qaab rua meb suav dlawg hab. Txuas ntxiv nuav ces yuav rov qaab lug muab ib tsaab xuv xwm coj lug thaam qha rua ib tsoom nam txiv kwv tij neej tsaa suav dlawg tau paub mas cov nom tswv kws nyob rua ntawm กองทัพภาคที่ 1 hov kuj tau tawm tuaj nthuav tawm has tas yog peb cov puab tau tawm tuaj nthuav tawm has tas thov kev koom teg ntawm ib tsoom nam txiv kwv tij neej tsaa suav dlawg kws nyob rua ntawm plaub lub อำเภอ kws nyob ze rua ntawm kim teb Thaib hab Kas Phu Tsha kws nyob rua ntawm lub xeev Xam Kaub no mas thov kev koom teg ntawm meb suav dlawg txhob nkaag moog, txhob tsawm nkaag moog rua ntawm mej tej vaaj tej tsev tej chaw nyob es yuav tsum tau tsiv moog rua ntawm cov xuv kws yog ราชการ puab tau tsam rua mej จนกว่า kws cov สถานการณ์ yuav rov qaab lug zoo le qub nuav. Vim yog has tas nyob rua ntawm cov เจ้าหน้าที่ puab kuj has tseem taab tom ua puab le lub luag hauj lwm hom puab has tseem taab tom ua puab lub luag hauj lwm mas puab txawm le thov kev koom teg suav dlawg txhob tsawm maaj moog rua tom vaaj tom tsev tsaam tes muaj teeb meem rua meb suav dlawg no es thov kev koom teg ntawm meb suav dlawg hab. Yog has tas leej twg kws peb cov nam txiv kwv tij neej tsaa Moob suav dlawg yog has tas leej twg kws moog ua laag luam nyob ze rua ntawm kim teb Thaib Kas Phu Tsha ntawm lub xeev Xam Kaub os mas meb suav dlawg yuav tsum tau ceev faaj tuab zoo hab yuav tsum tau ua txawg le kws cov nom tswv puab tau has tseg ca es meb txhob laam tau laam moog rov qaab moog rua ntawm teb chaws nyob vim yog has tas taam sim nuav mas muaj muaj teeb meem kawg mas yuav tsum tau ua txawg le cov nom tswv puab has hab es xam le tsi muaj teeb meem dlaab tsi rua meb tug kheej na. Ces kuv coj lug thaam qha rua meb suav dlawg tau paub le nuav. Es kuj ua tsaug ntau txhua ib tsoom nam txiv kwv tij neej tsaa suav dlawg kws meb kuj lug nrug kuv nyob ua phooj ywg thaum pib lug txug txhua thaum xaus. Hab ua tsaug ntau txhua meb suav dlawg kws meb kuj paab txhawb nqaa xov tooj cua has lug Moob ntawm lub xeev Tsheej Maim hab. Taam sim nuav lub sij hawm kuj taag lawm, tshuav kwv yees le ntawm 7 nas this lawm xwb, ces kuv yuav lug tso ib zaaj kev lom zem kws yog thov tuaj ntawm ib tug phooj ywg koj siv lub npe hu ua Qeej Ib Kauj Ruam no mas koj sau ntawv tuaj has tas xaav noog zaaj xuab phaaj xeev has tas Moob teb poj niam no, ces kuv moog npaaj tau zaaj xuab phaaj xeev kws yog Las Lis zaaj xuab phaaj xeev has tas Moob teb poj niam lawm, ces yuav muab zaaj nuav coj lug tso ua koj nplaj tug hab tso rua suav dlawg tau nrug koj noog koom kev lom zem ua ke. Es txuas ntxiv nuav ces kuj yuav muab zaaj xuab phaaj xeev nuav coj lug tso rua suav dlawg tau noog koom kev lom zem ua zaaj tom qaab kawg nyob txhua mo nuav lawm xwb. Es mo nuav ces kuv yuav xaus xov tooj cua tseg ca le nuav lawm xwb. Thov txhua kuam meb txhua txhua leej txhua tug tsuas ntsib txuj kev noj qaab nyob zoo, nyob zoo suav dlawg. Hmoob tej poj niam tus kuv khuv xim. Nyiam plag li plhuav koj mus cia tag luag li. Hnub no rau ntsib kuv nplooj siab niam quab tshis. Nim tsis ntxov yuav koj puag thaum tseem 15. Hmoob tej poj niam tu kuv khuv xim, nim suav kiag txij koj mus cia tag luag tug. Kuv tsuas lam nyob ntshoo ntshoo li puas daim tawv. Hnub no rau pom kuv nplooj siab nim lwj qawv. Yuav ua cas tshuav koj nag Hmoob tej poj niam, ntawm kuv tseem nco tseem ntso tsis tau koj cia. Ua mob ntxub ntxiag xav ntsoov koj rau nruab siab, ntshe yuav chim kuv mus txog hnub quas ntxa tiag. Hmoob tej poj niam tu kuv khuv xim, tiam no tsis tau los nrog koj koom ib yim. Ua koj tus txiv pw nthi ntawm koj xub ntiag, tiam no txawm tuag los yuav tsis zoo siab kiag. Hmoob tej poj niam tu kuv khuv xim, nim suav kiag txij koj mus cia tag luag tug. Kuv tsuas lam nyob ntshoo ntshoo li puas daim tawv. Hnub no rau pom kuv nplooj siab nim lwj qawv. Yuav ua cas tshuav koj nag Hmoob tej poj niam, ntawm kuv tseem nco tseem ntso tsis tau koj cia. Ua mob ntxub ntxiag xav ntsoov koj rau nruab siab, ntshe yuav chim kuv mus txog hnub quas ntxa tiag. Hmoob tej poj niam tu kuv khuv xim, tiam no tsis tau los nrog koj koom ib yim. Ua koj tus txiv pw nthi ntawm koj xub ntiag, tiam no txawm tuag los yuav tsis zoo siab kiag.